Bonjour bei Miersch TV. D'Mierscher Gemeng notzt all Méiglechkeeten fir d'Bierger komplett a séier z'informéieren, an dat an alle Beräicher. Dat geschitt ënnert anerem iwwer d'Internetsäit mersch.lu. Dann huet d'Gemeng och en ganz flotten an virun allem och informativen Gemengebuet. Miersch TV ass zanter eppes méi wéi zwee Joer eng zousätzlech Informatiounsquell an lo huet d'Gemeng Miersch och eng eegen App. Jo, eisen den Informatiker vun der Gemeng Miersch, de Marc Bettendorf, dee koum eng Kéier an de Schäfferot an huet eis am Fong d'Virdeeler vun enger App par rapport zu enger klassescher Homepage duergeluecht. An dunn hu mer Hot City an de Marc Bettendorf beoptraagt am Fong fir eng App fir eis Gemeng ze maachen. Esou eng App huet eben de Virdeel, datt e ka Push-Noriichte verschécken, soe wéini eng Route barrée ass, Drénkwaasserproblemer déi mer hunn, eng Reklamm maache fir d'Evenementer, Poubelle-Virwarnungen. An da virun allem esou eng App gräift op GPS-Daten zeréck, sou dann datt den User kann einfach elo mol kucke wéini datt de Bus kënnt. Eng Funktioun ass drop fir Report IT oder Find It, wou een och eng Foto ka maachen, dat an de Service technique schécken. Also et ass am Fong eppes wat vill méi lieweg ass wéi esou eng Homepage vun enger Gemeng. A mir hunn einfach de Marc dunn beoptraagt dat auszeschaffen, jo an elo hu mer eng. Mee bis déi App do war, war et nach vill Aarbecht an dorëms huet sech wéi gesot den Informatiker gekëmmert, mat der Hëllef vun Experten. Maja, Hot City huet ganz reaktiv Mataarbechter do an ech muss soen, et war ganz flott mat hinnen zesummenzeschaffen an ech war den Uspriechspartner hei An jo, si hunn eng fäerdeg Coque gehat an mir hunn dann Grafikelementer ginn an de ganze Contenu opgebaut. De Contenu ass jo dat Wichtegst op esou enger App, mee wat fënnt een dann alles? Et huet een d'News, dat heescht all Aktualitéite vun der Gemeng, dann den Agenda wou all Evenementer dra sinn, wann der der erëm sinn. Dann hu mer de Find It, dee gräift op d'Donnéeë vun Editus zréck, dat heescht do gëtt een da lokaliséiert An da fënnt een all Commercer, déi um Mierscher Territoire sinn. Dann hu mer den Trafic-Info, deen da weist, wa Staue sinn. Dann hu mer de Busréseau, deen am ganze Land fonctionnéiert. An do sinn ëmmer d'Linne vu Miersch, déi dann opgezielt sinn. Och do ass et erëm mat GPS-Lokalisatioun. wou een dann déi nooste Linn fënnt fir iergendwou hinzefueren. Dann hu mer d'Parkingen dran, dat sinn am Moment zwee Parkingen zu Miersch, wou een dann en temps réel ugewise kritt, wéi vill Plaze wou fräi sinn. Dann hu mer nach den Annuaire, wou all eis Mataarbechter vun der Gemeng dra sinn, wou ee mat engem Klick kann uruffen oder eng E-Mail schécken. Dann hu mer den Offallkalenner nach dran, wou een dann am Viraus gesäit op 3 Méint wéini wéi eng Poubelle kënnt, mat der Méiglechkeet, datt een den Dag virdrun eng Message kritt, datt d'Poubelle soll erausgestallt ginn. Dann hu mer nach de Report It dran, dee ganz interessant ass, wann ee Problemer an der Gemeng entdeckt, wéi zum Beispill, dass eng Stroosselut futti, dass eng Poubelle, déi erofgehäit ginn ass. Da kann een do eng Foto maachen an der App e klengen Text derbäi schreiwen, GPS-Koordinaten uginn an da geet dat un eis Servicer weider, déi dann sech ëm d'Saach këmmeren an dat flécken. De GPS ass also net onwichteg, mee wann een awer net wëll weisen, wou ee grad drun ass, dann ass dat och kee Problem. Et kann een natierlech de GPS ausschalten, leider kann een dann vu ville Fonctionnalitéiten net profitéieren. Dofir géing ech iech roden, d'GPS-Lokalisatioun unzeschalten, fir déi Fonctionnalitéiten ze benotzen. Wéi een dat vun esou Appen gewinnt ass, ass eng Versioun ni fir d'Éiwegkeet. Also natierlech huet déi App e ganze Koup Méiglechkeeten an mir gleewen och drun, datt do nach aner Features bäikommen. Ech ka mer virstellen, datt zum Beispill eng Consultatioun vun de Bierger, e Sondage, kéint iwwer esou eng App ofwéckelen. An jo, d'Entwécklung geet jo souwisou an déi Richtung, datt een alles nach ka verbesseren, alles kann aneschters opstellen, soudatt ech awer mengen, datt déi App nach wäert an Zukunft sech e bësselchen änneren. An da mussen déi Donnéeën, déi een op enger App fënnt, jo och à jour gehale ginn. Et war mir ganz wichteg, datt mer net nach vill manuell Input mussen an déi App ginn. Dat heescht, déi meescht Saache ginn automatesch agespeist, wéi News, Agenda, gëtt enker op der Homepage aginn an dann geet dat automatesch an d'App eriwwer. D'selwecht bei Findit, wéi gesot, dat ass vun Editus gespeist. D'Parkingen hunn ech selwer eppes entwéckelt, datt do vum Parkleitsystem automatesch déi Donnéeën ëmmer op d'App geschéckt ginn. An voilà, also mir hunn net vill Aarbecht domat. D'App funktionéiert iwwregens op iOS, also Apple, an Android. Luet iech se erof, si ass natierlech gratis. Wann een op déi lescht 12 Méint an also op d'Corona-Pandemie zeréckkuckt, da sinn et natierlech virun allem eis eeler Matmënschen, déi am meeschten gelidden hunn. Si waren dacks isoléiert, sief et a Klinicken, an Altersheemer oder souguer doheem. A vill eeler Mënschen hunn d'Suitte vun enger Covid 19 Erkrankung dann och leider net iwwerlieft. Bei all deem Misär sollt een awer och déi Jonk net vergiessen. Sécher waren si manner vulnerabel a fir si war an ass d'Krankheet manner geféierlech. An awer leiden och si drënner, dass se hiert Liewen, hir Jugend net esou kënne liewen, wéi si sech dat nach virun 12 Méint erwaart an erhofft haten. Mir waren dofir mol mat eiser Kamera an d'Jugendhaus op Miersch kucken, wéi d'Stëmmung ass. Hei op Nummer 2 an der Rue Jean Majerus treffen sech déi Jonk vu Miersch, mee och aus anere Gemengen, wëll u sech ass jiddereen am Alter tëscht 11 an 26 Joer hei wëllkomm. Lo ass d'Haus also op, dat war awer wärend 4 Méint, vu Mäerz bis Juni 2020, net de Fall. Dat heescht, do hu mer oft probéiert, si online ze erreechen, wat net ëmmer evident ass, well hei kritt ee se besser gepak. Wa se heihinner kommen, da kann ee mat hinne schwätzen a si si musse praktesch äntweren. Wann een hinne schreift, dann ass et éischter méi schwéier. Mir hunn awer dunn iergendwann, wou et e bëssen opgelockert gouf, hu mer se zu Miersch gesicht. Mir wëssen ëmmer, wou, op wéi enge Plazen se sech oft mat hire Kolleegen treffen. An da si mer oft dohinner gaang, hu mat hinne geschwat. An jo, dono, wou d'Jugendhaus erëm opgaangen ass, kann ech mol soen, datt se ganz, ganz frou driwwer waren. Also si hunn, hir Haaptfro war an deem ganze Lockdown ëmmer erëm, Wéini ass d'Jugendhaus erëm op? Wéini geet erëm op? Wéini, wéini kënne mer erëm dohinner? Deemno war d'Freed grouss, wéi d'Dier vum Jugendhaus erëm opgaangen ass, och wann et, wéi iwwerall, net méi grad ass wéi virdrun. Si mussen natierlech wéi ëmmer d'Masken undoen, Masken unhalen, si mussen hir Hänn desinfizéieren an dat maache se awer automatesch. Also si komme eran, si hunn d'Mask un, si komme eran, si hunn, si hunn, si desinfizéieren hir Hänn, heiansdo souguer méi oft wéi ech. Also si benotzen déi Desinfizéiermëttelen dauernd ëmmer erëm. Si halen sech un alles an si passen sech un am Fong, jo. Si passen sech un, dat heescht déi Mesuren hei an och soss op villen anere Plazen hu se also ouni vill Diskussiounen akzeptéiert. Déi Jonk sinn an enger Phas, wou si eigentlech rebellesch sinn an oft gäre géint Reegele ginn a géint Reegele schwätzen an Si huelen dat einfach esou hin an si soen oft esou, jo, do, also ech hat si och e puer Mol gefrot, jo, wat, wat haalt Der eigentlech dovun, wat haalt Der vun de Mesuren, wat haalt Der, soen se, jo, et ass blöd an et stéiert och déi Mask, mee mir halen eis einfach drun. Et ass iergendwéi guer net weider diskutéiert ginn, mir halen eis einfach drun a wa mer um 11 doheem musse sinn, da gi mer um 11 heem an si sinn, si passen sech nach Fannt ech gutt un. An jo am generellen si verschiddener sinn esou jo et ass schonn blöd mee et ass also et si vill et si vill déi hunn am Fong net richteg eng Meenung dozou. Déi soen einfach voilà mee et ass esou an mir passen eis elo un an wat solle mer soss maachen an. Dat heescht d'Jugendhaus huet déi Jonk och net verluer wärend dem Confinement, si kommen alleguerten erëm. Also mir hunn och am Ufank gemengt, ok elo ass et kritesch, well et ass halt grad dat wat wichteg ass an engem Jugendhaus, dass ee Bindung mat hinnen opbaut an déi Bindung kann een halt bal nëmmen opbauen, wann ee se gesäit. A mir hunn eis och du gefrot, ok ass et elo, hu mer elo déi Bindung verluer? 4 Méint ass eng laang Zäit, mee et ass effektiv, also se kommen all erëm, se sinn all Erëm hei, se sinn, et ass bal keng, keen Ënnerscheed vun der Unzuel. Vill Aktivitéiten si jo och no engem Joer nach ëmmer zou fir déi Jonk. Hunn si dann heiansdo d'Impressioun, dass se e Stéck vun hirer Jugend verléieren? Jo, ech hat, ech hunn déi Fro och gestallt an effektiv, jo, natierlech, fir si ass et, Also mir hate vill Jonker, déi virun deem éischte Lockdown, déi sinn all Weekend rausgaangen, si sinn hunn ugefaangen op Baler ze goen, si hunn ugefaangen an Discoen ze goen, si hunn ugefaangen vill méi dierfe rauszegoen an engem gewëssen Alter an dat ass alles op eemol fort. Also et ass och dat wat, wann ech si froen, wat ass dat éischt wat der wëllt maache wann erëm op ass, dat ass dat éischt wat se soen, Disco, Disco, op e Bal, rausgoen, mat Kollege feieren. Dat ass dat, wat si am meeschte vermëssen an wou si och soen, jo mir maachen am Fong näischt. Also ech hunn ech hunn se och oft gefrot, wéi fillt der iech am Fong? An de de Gros seet, mir ass langweileg, mir ass langweileg, ech weess net wat maachen. An dofir ass et och wichteg, dass se heihinner kommen. Ech fannen, wann, wann hinne langweileg ass, kommen se heiansdo dann och op blöd Iddien a se maache Blödsinn. Se, deemno wéi am schlëmmste Fall probéieren se Drogen aus a si brauchen awer déi Oflenkung an dat, mir kënnen net verlaangen, dass si do nonstop doheem bleiwen, wou doheem vläicht och scho Schwieregkeete sinn oder wou se doheem schonn sech an d'Hoer kréie mat hiren Elteren an hiren Eltere streiden an dat ass en Alter, wou se eigentlech wëllen selbststänneg sinn, fort wëllen, wou se fräi wëlle sinn an dowéint komme se ganz vill heihinner, fir einfach sech ofzelenken. Oflenkung ass eng Saach, mee wat huet d'Jugendhaus Miersch dann nach esou ze bidden? Jo, eigentlech bësse vun allem. Also et ass gréisstendeels einfach Fräizäit. Si kommen no der Schoul heihinner oder och wärend der Mëttesstonn. Si kommen, si maachen eigentlech alles dat, wat se och géifen doheem maachen. Si kommen iessen, si komme mat eis schwätzen, si kommen och einfach fir Saachen erauszedrécken, se kommen fir en CV ze schreiwen, si komme fir ze schwätzen, well se eng Aarbecht sichen, Si kommen heihinner fir einfach mat hire Kollegen sech ze treffen an dono iergendwou weider ze goen. Mëttlerweil ginn se net weider, mee se bleiwen hei. Si spille Billard, si spille Kicker, si spille Playstation zesummen. Si, also et ass gréisstendeels Ënnerhalung, Entspanung. Et geet einfach drëms, si ze encadréieren an do ze sinn, wa si, wa si ee brauchen, wou si Hëllef brauchen, wou si administrativ Hëllef brauchen, ass ganz vill momentan. An jo, eigentlech e bësse vun allem. Eng Offer also fir Jonker tëscht 11 an 26 Joer. A wann s du nach ni am Jugendhaus waars, och du bass wëllkomm. Virun eppes méi wéi engem Joer hate mer op dëser Plaz nach den Agenda mat ville flotte Manifestatiounen an der Mierscher Gemeng. Den Ament kënne mer iech leider just soen, wat net ass. De Fëscherclub vu Miersch mécht dëst Joer kee gebakene Fësch beim Supermarché. Dat wier normalerweis op Gréngen Donneschdeg an op Karfreideg, also den éischten an den zweeten Abrëll, de Fall gewiescht. Dëst Joer also leider kee Fësch virun Ouschteren beim Mierscher Fëscherclub. An dat war et dann och fir Miersch TV vun dësem 15 Mäerz 2021. Mir hoffen et huet Iech gefall a wann der flott Ideeën, Proposen oder och Kritiken a Verbesserungsvirschléi hutt, da schéckt eis déi roueg iwwer Message op Facebook oder eng E-Mail. Fir haut soen ech Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.